Patumi Duarbagori lakha 26 constituency kaparlo Dolamara LAMPS along kele kajaimek padopon. Sonsi patumi kechengsi aphong Dolamara LAMPS along kele padopon. Lapen nelitum Karbi Anglong 24x7 News ahin pen birta keripdun long ke lapuson helo. Kele along kachepatedun abangphu mate candidate atum bang 24 do. Bangso angbong pen kechengsi vote aphai kachepalongdun ke-ongnei ake Pondor Phangcho 192 chepalongdunlo. Lapen adunthu lake Augustine Singnar 170 chepalongdunlo. Bangso pen bang 24 angbong pen bang 10 abangphu atum ta chepahaidunlo. Kehai atum abangphu amen lake Bijoy Lekthe, Bijoy Terang, Biren Tokbi, Daniel Terang, Hun Phangcho, John Kathar, Khorsing Tokbi, Mohen Ingti, lapen Karbi film cheparjandun abangphu Roman Teron, lake kadokave pen vote kachepalongdun ke-ongnei Hundor Phangcho helo. Lapen adunthu kelongdun abangphu lake Augustine Singnar, latum chepalongdunlo. Lapen bangso angbong pen so-arlo ahin pen vote chepalongdun abangphu Caroline Hansepi 191, adunthu lake Kareng Ingtipi 186 an chepalongdunlo. Lahelo Dolamara LAMPS along non pen kachepahemphudun longji abangphu atumlo. Lapen kedamtang LAMPS along kongchunbang Ronjon Teron pen klardak pen kethanpon ke, kopine Dolamara LAMPS along kacharvo sai pen le kele kapado kali. Bangso kele kapado nangkok ke rat atum ta aning ingsamjin pen pangvai thusinang pusi kele padoponlo. Lapen ke bangso kele along ingsamjin pensi chunponlo pusi pherangke athengno klardak pen pachinipon. Pini Dolamara LAMPS along kele pon aputhak ke kosonlo, nangli ning arong ma? Oh, ning arong. Lagi di. Nangli nelitum open result along nangthek nangthek pute nangli si winner lo basi la. Nangli non winner longlo pen kosonlo nangli ning kematha? Ning arong lo. Long di kami neli kedamtang apot ke laso LAMPS along cherap chepudun lo. Rat atum neli klem long atum si pai do pusi. Rat atum si klempon kami aphan pusi, chetoidun lo pusi. Matha lo kan lagi kami. Rat atum si klem cherap chepudun pusi. Pini labangso election along bang ko-an lo shareholder atum dak pini election along? Shareholder ke 443. Sombong pen 493. Lake Dolamara along sitame jaga tipi, Duarbagori along ke Dolamara along pollution kom na. Bes, pollution ate, kami shareholder along ke kongchet so. La nangli non haidetlo, nangli papa tipan solo ses ira. Apa pollution apa apa pollution. Shareholder. Apa pollution ke non kedamtang kami 200 bang, aru ini ya, shareholder ko pak pollution, jangan dulu apa. Ini kachini tong the ajo ni, yang ke tong the amat, semua kata sangkok lo, itu kami ban ma, tanda, bilang tanda, itu si sangkok. Alang ini, jadi lagi, la maksud ini kachipate lo ke, kopi party masih kethurdun lo. Party ke, ini ke party ke, ame, side ke, side ke, BJP, ruling party ke, BJP ke, Congress ke, si, abun do la. Congress alliance ke. Ante result kedamtang sitame kadokave adim alem so kachethang. Result parlo alem phan dampo adim nangli longchot. Ko nangli hailo labangso akam ta nangli klem pon thuji ma, kapa? amatha abangke ning arongpiklo, athe ekai angbong pini si pass lo lapen labangso LAMPS, Dolamara LAMPS abangke amen tu ne pen ta election bi belang pini si election labangso election ke pini, lapen pini si amatsi ning arongpik. Nangli kehai do para ring si hai do. Neli 170 pen si longlo, neli first si. Tangte labangso non nangtum angbong pen haidetlo lapen chairman sitame kangvai do, lasi nangli ning kematha te, lason la kelong vote kelong ke-ong ba aling masi chairman pegi lapuson ma mate nangtum angbong pen kachingvai do chula. Labang nelitum la, labangso committee nelitum la non haidetlo ma, pini hailo mati. La hai kung nelitum chingvai si nelitum komat si chairman kepiji ma nelitum la pini ako chingvai si sa si. Labangso LAMPS kekereng ke aphan nelitum pini pen lamchak si kipon. Tangte nangli ke, nangli konat pensi non nangli labangso LAMPS nang chepate do? Neli ke pu Langthak Elopik Dipuso, Dadra Dipuso nat pensi neli. Tangte heloving labangso LAMPS to isi mang ni sang na chen idet, mana pudun idet, asam kita do tahai. Langphe langphe nelitum tame vanglo. Halatum aphan nangli pilo pijasi labangso nangli non labangso LAMPS. Neli labangso along ke la non akimi AGM along ponpo, akimi committee sing tangte neli hala nelitum lo api es to. Kedo kedo haladak labangso sang itu, konsi hadak pensa oke, neli konsi neli, pini pen labangso arpu dek ponpo.